Ayo. Oh. Nakay. Patuloy na daw kay. Ha? Patuloy ako kay. Cinta lang edad. Pero pagpatuloy na kakuwang na nimo. Oo man ko. Pagtarong di ay. Patuloy lang ko na. Wait, nanak with chicks. Sige. Di mo. Oh, tigib din mga gamit eh. Ay, maning tigid di. Pagkuwang na ba ni? Ha? Buwang naman ka kanina dito to. Sus! Liho ang kuya patuloy kay sugtong ikaw. Hindi, nani ni day. Buwang naman ka. Bataya. Ah! Agay! Agay! Matay gahian. Habol oy. Ha? Matay. Oh. Buwang. Liho ang kuya bla ko patuloy kay sugtong ikaw. Nala ni day. Magkuha ko blind bay. Sama na. Tingnan Di dito gibut lan. Dibut lang. Dibut lang tigid. Kung dabas. Di. Taro nga. Eh, Love, sugta ko love ha. Ipatuloy ko love. bataya. Grabe tigib. Agay! Ay! Agay! Grabe asa dabas. Ha? Habol man. Grabihan namang naw nga. Panita. Di atong pitag lain be. Eh, kailan ka no? Tingnan eh. Ah, grabe di gito. Sharon yo. Grabe. Syarag di lang gyapon. Mama! Batay. My love. Tigib? Gili agad. Grabihan namang ginana. Gili man. Napungil pa eh. Oh, Nagbihan. lilis kayo. Saan mo na? Saon mo tani? Ato singat ni blade eh. Say ko blade ko no. Grabihan. Tay, grabihan mo na tay. Gahi na jud kayo. Sugtagi ko ga. Sugtagi ko ga. Kaya patuloy ako si mom. My love, honey, my love. So sweet. Sama Kani, na. Blade. blade. Tistingan ni blade masig. Tingin Tabas ko eh. kasi grabe. Di mo dag grinder. Kung usa ka guys, now mo pa guys panit. Dili na pug naunga po eh. Honey, my love, so sweet. Batay ha. Gay. My love. Dot. Ah. Okay. Okay na. Bye. Ay, binta kay natuli na gid ay. Sugtagi ko ga. Sugtagi ko. Sakit na yun.